2022, we're doing nothing new but increasing. My correct correct people dem, no be small thing o. Today video na about Chacha Ike New Year resolution o. And for the resolution, she call o out her haters. She talk many many things wey I go show una. But first first, e get wetin I wan show una put. I wan talk say this newfound joy, newfound swagalicious wey Chacha Ike dey do, I know say many people go dey jealous her. That is why she make that video, talk those things. Because the kind swag wey Chacha dey bring, after four swag, after four swag wey no even look like after four. Like, this woman is so beautiful. After four children, eh? Four beautiful children. See as she still dey swag. Happy, happy family vibes. So I tell her no everly bad pass. Una know say people go wan talk one or two, na so the life be. Why I'd always like to talk about her transformation from time to time, na because of say, kai, God really save this woman o. Person wey bin don carry herself through, wey she herself say that she felt as if she was trapped. I don do that video here now. I don do that video here. She felt as if she was trapped, wey she go do big thanksgiving for church, do testimony. She and her mother-in-law dey give testimony, say na her mother-in-law na introduce her to that church. Now see Chacha now. See her happy, adorable, colorful family. Chacha is back o. Chacha is back, and she came back with a bang. Hey, to pepper the devil even more. Oh my gosh, I'm so, so loving this. Chacha don dey get time now for many things. See their Christmas shoot on fleek, like everything. Haba, see her baby birthday, see her adorable dress. All of them do uniform. Wow, they are looking so cute. No be small thing o, my correct correct people dem. Chacha Ike wey at a point, you no go know whether na market woman she be. I been, in fact, you no fit even think go celebrity sef. Celebrity too far. Celebrity too far. A whole Chacha. Na so devil dey turn person o. For real, na so devil go just turn you like this to another thing. Trap her, say nothing about the world go interest this woman again. Me, I come say, abi na born again she don be, abi na which one she be? I no even know. People sef come dey even blame the husband. Say, oh, na the husband o, he's not taking care of her since she married the man. Gbogbo tigbo, nothing wey dem no talk. But at the end of the day, she come say whether na bipolar o, abi na wetin o, whether na wetin dem diagnose her for hospital o. But now, she's okay, she's back. So now, jealousy people, wetin una wan talk? Thank God, Chacha don fire una back. No time to check time. Alright, so una watch adorable video of Chacha Ike and her daughter. This one too na superstar like the mama o. Alright, so more here. Nollywood actress Chacha Ike Fani New Year resolution. It's 2022, we're doing nothing new but increasing the volume. Anybody got a problem with that, we use the block button on the person. We're blocking your real life, blocking your social media. Why? Because we're all about the block. We're blocking negativity of all sorts. Blocking the fake friends that come to your face and say, "Cheese." Meanwhile, behind you, they're like, "Cheese." Everly, Chacha Ike, if you talk about haters, I no surprise you because Chacha like nyanga well well. People wey dey like nyanga like this, dem dey quick get haters. No be say she too do fashion o, like, you know, people, I go call am show body, abi how? She and Destiny Etiko, they get the same nature somehow. Or e be like say Destiny own pass or Chacha own. I don't know. Una know say Chacha get plenty children. All those ones too go dey take her attention. But Chacha ma and Destiny Etiko, they almost wan get, you know, one kind character wey dem go just dey show their self, dey do yanga. And some people, when person dey do yanga like that, e no go dey sweet them, e go dey pepper them. Ehen, na so the life be, abeg. Even people wey no dey even do yanga sef, they still dey pepper other people. Na so the life be, abeg. That's why just live your normal life. As far as say you know say you no dey hurt anybody, na that one be the most important thing. The Ameribo alone wey she dey speak never reach wey dem go jealous her. Mo listen to am. You know, just because onugbu soup is your favorite meal, that don't mean the people that eat Chinese food and swallow pina colada down their throats are full of shit. That said, you don't understand the things I say is because the things I say are not for people like you. That said, Shileka alofu lera duka agba, ida agoti bimli fi ma lo bugu fo onye duka ego. Osholo.